Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq kar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrshif pyeuflar-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif Jarlif lafkhoer aer-eu, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq maeqhu tiqjeq pyeuf yaf-awr, maeqnan Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, yawqjeq yawq-aer pyeuflar-eu garkawv ghawqmyani boftaq-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, jeular ngae yawshir khawf, nymq-mr-aq yawdaef mae. Arhu-aq, byov-ir-euq khawf, nymq-mr-aq povmawr-euq mae. Ngaq-euq zaqyo heughaq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf mawrkhof-eu ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 11, yawhuiq 6 yawnyir 11, jeular ngae-aq, iqbax lafkhoer shir-euq khawf, nymq-mr Miqyaer-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nawmaf khawf, iqbax-anr nae shirdzeur-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu ma laer yawqhar yawqha shawr-awq. Smr jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, jeular ngae-aq, yawyanr khawf, nymq-mr-aq yawshaef pyeuf-eu mae. Jeular ngae, nawmaf yawyanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-euq zaq lof-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq tsawrhaq iqbax-anr nae buq-ir-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer shir nar, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yadaef taef-a laer jan-eu ma. Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya mae laer aqdui siqnya ma. Aqyawf shir-euq khoer-aq, iqbax-anr tafler-awr, tiqpov shir-euq taef khawf, dawqtawvluf-eu gharduq luiv-eu mae. Aerkhawf, aqyawf daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr 11, yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr-eu 11 lafkhoer-eu, jeular ngae-aq, naef Saqdaq hawr-eu mirtsaq-euq maeqnan caw tae-eu lafkhoer, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu khawf, nymq-mr-aq, Yeqsur nae saflar bimr shawr-awr, nuima hawr-eu daefzir muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bimr shawrluf mae. Ngaq jeq tiqjeq, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, jeular ngae-aq, naef Saqdaq-euq zaq pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaq beugar-eu byacaevni siqlar-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu jeq maqmr-eu tsawrhaq, yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq, aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Heugar yawqha-euq maernmr laer aer-eu-aq, jan-eu Kalizaq cawqcawq-anr aermawf-eu mae. Kalizaq tiq ghaq tirghaq yawkaq maqgaq nya nar, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw muiqlar parlar-eu baoq-eu garkawv-aq, heulof-aer dur-eu mae. Aqjuq arluv pyeuflar-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf ngae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer muiqlar parlar-eu baoq gar mrluf-eu mae. Heu-aq, aqjuq arluv pyeuflar-eu baoq lof-aer dur-eu mae. Yawoer byov-ir-awr yawshuif daeflar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, aqdui aqyawf naeq-aer tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr guiqlanq-eu gar heu bimr naeqlaf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavlaeq-eu jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr anaeq laf-eu mae. Ngamaf Kali-euq danyar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr, nawmaf-anr sharluf gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer, ngamaf Kali-euq danyar geuf-awr, nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqjuq pyeuf-eu arluv pyeuflar-awr, aqdanr tsoflar-euq mirnae, aqjuq maqpar ngeur-a. Yawr beugar lar-eu mae. Aqjuq-aq, arpaf dzaqdzaq-aer khar ir-eu gar joejoe-aer can-eu mae. Hawngae khawf, tiqpawf-iq maqhaw muiq-a. Arluv-aq, khardawq mawf gar dawqdawq-aer laqkhaq caertavni yawyaw-aer jawr-eu mae. Arluv pyeufdov shaw-euq nar, arluv-aq, aqjuq maqpar pyeufkhof-ir nya-a. Aqjuq pyeuf-eu-aq, arluv pyeuflar nya-eu baoq jav mae. Heulof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf, Kali-euq lafkhoer parlar-awr, yawoer byovjir-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Jeular ngae, tsawrsheu khaeq maqle ni, lanqshir-anr daefpanq daeflanr taq-awr daefbyov taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf khawf, Kali lafkhoer jawrlar nar, tsawrshuif pyeuf-eu mirnae, aqcawq ghoeduq, nuima taqduq, nuikhanr shirduq, arluv lof-aer pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae-aq, Kali-euq lafnyir jawr-eu gar nae, Kali-euq lafkhoer jawrlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu heu-aq, Yeqsur-anr jan-awr khageuf-eu naeq-aer tiqpov taef-aer pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq tiq ghaq na heu-anr ghovshaw-eu ghawqmyanrni ga-awr, heu-anr aqdir khageuf-awr daef-eu-aq, ghawqmyanrni par ga dzaeq-eu mae. Aqdui-euq daefzir yawoer-aq, kakhof-eu jeq yani yawmuiq jeq yamr-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni sharnoeq-eu gar yawmuiq jeq mr-eu, yawdoer jeq maqmr-eu gar haw-awr daq-eu mae. Aerkhawf, daefzir yawshuif-aq, yawqhar yawqha maqngeur-eu Yeqsur-anr dawqpae taq-euq mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr khageuf naeqlaf-awr, iqbax pyaeqnaeq laf-euq uqtaf, aqyawf-euq cawq bipyeuf naeqlaf-eu mae. Nawr-aq, iqbax yaq maqngeur-a. Cawshawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kalizaq yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbax yaq maqngeur. Iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Kali-euq danyar hawr-eu Miqyaer-euq pirma mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr-aq, bimr shawrghaq-awr daefluf-eu uqtaf, iqbax bipyaeq-eu tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nawq-anr khageuf-awr, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler ghaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr-aq, marbyawf maqbaw-aer iqbax taqkhar maqya-eu tsawrshawr tiq ghaq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, nawr Yeqsur naeq-aer shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq ya-awr, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer aer nar, ngar, Miqyaer-euq zaqle, Miqyaer ngaq-anr khaqgeuf naeqlaf-euq mirnae, tiq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqyawf-anr khaqgeuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-euq baqdanae pyeuflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq ngar-aq, Yeqsur Kali-euq cawq ma. Yeqsur Kali aer-eu, Aqkar nar, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav-aq, yawsanr aqjeq mrluf-eu laer maqsiq nya. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Ngar ngaq Da-anr nae kharya gaq-euq yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tsergeuf-eu ma. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yif-awr gmqni ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov-euq ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, Aqda-anr kharshar-eu jeq Aqda nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Nawmaf tiq ghaq tirghaq bigaq-eu gharduq ma. Smr jeq tiqjeq, ngar-aq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu baqdanae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr lafkhoer ya urler-awr yawfluf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Oeq jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer-anr gawf-awr Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr gawf-eu tsawrhaq aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer nae yeur caev taq-euq tsawrhaq ma. Miqyaer arpoeq bif-awr aqdui-anr yeur caev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Kof jeq tiqjeq, ngar-aq, Kali mawrdo-euq arsaer ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq mawrdo mae. Khoeruqtaf, aqyawf ghaq aqyawf tiq ghaq tiq saer pyeuf-eu mae. Miqyaer tsawrhaq heudeuq-anr Kalizaq armur-euq lafkhoer bijawr-awr, gar tiq ghaq tiqjeq-aer bitawq-awr bimr-eu mae. Siqjeq tiqjeq, ngar-aq, tsawrshawr tiq ghaq ma. Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer geufluf ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer sarjax yif-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer aqdui-anr yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Aqdui aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq yawshaef khanqsaer-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer aqyawf yawr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr aqdui-anr khageuf naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr sanrdui dui-eu lafkhoer, aqdui yaqyo-euq siq baqdanae kakhof-eu jeq ya-awr, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq ya-euq ma. Miqyaer guiqlanq yawdzanr khoer-anr ghoe-awr, aqdui-anr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu yaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqyawf ghaq nae noeqcaev taq-eu jeq, aqyawf nuikhanr shir-eu mirnae yaftaq-eu, aqyawf nuima tsaq-eu jeq aqdui-anr bisiq nya naeqlaf-euq mae. Yaftaq-eu jeq khoer-aq, aryamq byanlar ngae, mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer taef-aer bigawf bibawv lar-eu laer mae. Aqdui khawf, Kali-euq lafkhoer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq arpyar jav-eu lof-aer, aqyawf yawbae ngae nae tserdov taq-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf nuinoeq nuidur jav-awr, nuima tsaq-eu lof-aer mr-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq, ngar Miqyaer jawrgar uvler nya lar-euq ma. Kali baqdanae uvler nya lar ma. Tser jeq tiqjeq, ngar iqbax pyaeq-eu jeq ya-awr, kakhof-eu jeq ya ma. Kali-anr jan nar, aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae iqbax pyaeq-eu jeq ya-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq khawf ya-eu mae. Tsawrjaq teu, gawrjaq teu, Sanqpaq Miqyaer Jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu damlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, dawqha nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Iqnan damtaq-eu yawduq-aer muiq nga. Miqyaer noeqgeu damlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, dawqha-eu nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, dawqha-eu nuima Miqyaer daqmaeq-eu ma, anaeq-eu ma, Miqyaer lafkhoer anaeq-eu ma, daqmaeq-eu ma, ngaq-euq nuima Miqyaer daqmaeq-eu ma. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq,